makhluk bertukar menjadi muhaddis. Muhaddis ni maknanya muhaddis ni yang berubah. Macam kita ni berubah. Ya, kita dulu lahir sebagai bayi, kanak-kanak, remaja, dewasa, usia lanjut, akhirnya kita menjadi wa man nu'ammirhum nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun, dalam surah Yasin. Barang siapa kata Allah yang diberi umur yang panjang, maka Allah akan kembalikan balik kepada sebagaimana dia macam budak kecil balik. Itulah. Jadi ataupun mahasis ini penentu, pencipta. Antara istilah lain selain daripada hadis yang merujuk kepada makhluk ialah mungkin. Ya, kita boleh saja mungkin besok hujan, mungkin besok tak hujan, kan? Mungkin bagai-bagai. Nah, ini semuanya tuan-tuan istilah hadas tadi yang berubah tadi, ya. Jadi mungkin bermaksud makhluk berada di dalam kedudukan yang seimbang di antara ada dan tiada, ya. Macam kita boleh saja kita meramal-ramal, tuan-tuan, ya. Tapi tidak tepat ramalan itu, mungkin tepat, mungkin tidak tepat. Itu mungkin, ya. Makhluk sendiri tidak boleh menjadikan salah satu di antara kedua-duanya untuk lebih berat daripada yang lain. Maksudnya apa? Tundutan kaki je tu 128 di bawah tu. 128, ya. 128 ke sebelah kiri tu, ya. 128. Ini dilihat dalam kitab-kitab matan Barahin, ya. Daripada kitab-kitab tauhid, di mana, ya, ayat tiada, itu tadi dalam arti kata lain makhluk tidak boleh menjadikan atau meniadakan dirinya sendiri. Itu makhluk. Kita ini makhluk. Allah itu Khalik. Sebab itu tuan-tuan, dalam satu hadis disebut sayati zamanun ala ummati sayati zamanun, lupa dia punya hadis itu, ya. Akan datang satu masa pada satu zaman pada umat aku, sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Akan datang satu masa kepada umat aku, mereka ini cinta 5 perkara tapi lupa 5 perkara. Pertama, yuhibbuna dunya wa yansawna al-hisab. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Dia cinta dunia tapi lupa akhirat. Yang kedua, yuhibbuna al-mal wa yansawna hisab. Dia cinta harta tapi lupa hisab. Yang ketiga, yuhibbuna al-khalqah wa yansawna khaliqah. Dia cinta makhluk tapi dia lupa Khalik. Kita cinta makhluk. Segala lain daripada Allah itu makhluk. Tak masuklah pangkat ke, kedudukan ke, kekayaan ke, harta ke, itu semua makhluk, tuan-tuan. Yuhibbuna khalqah wa yansawna khaliqah. Ini dia. Jadi tuan-tuan, yuhibbuna dunya wa yansawna akhirat, ya. Jadi yuhibbuna al-fusur wa yansawna al-maqdar. Dia cinta mahligai. Cinta mahligai itu mungkin kita satu masa nanti jadi orang kaya, ada mahligai, ada rumah usaha. Yuhibbuna al-fusur wa yansawna al-maqbar, tapi kita lupa kubur. Bila kubur, mana pergi? Tentu kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita daripada Allah akan kembali kepada Allah, teman-teman. Kita datang dengan apa yang kita bawa. Kan? Apa kita bawa? Tak ada apa. Jadi jangan banggalah kita kalau ada diberi Allah Ta'ala berbagai-bagai. Ya, itu sebenarnya adalah sebagai ujian bagi kita. Itu sebagai gharizah bagi kita. Pinjaman bagi kita. Bukan hak milik kita.
Apa saja yang Allah kurniakan itu semuanya itu adalah apa? Semuanya hak pakai, bukan hak milik. Kalau hak milik tuan-tuan sudah tentu kita akan kekal. Tapi hak pakai, pakailah. Kalau kamu hidup, pakailah kehidupan. Kalau kamu dapat melihat, pakailah apa yang jangan salah pakai. Nah, itu dia. Jadi ini dalam arti kata. Jadi Allah Ta'ala lah yang menentukan. Disebutkan muhaddis itu, ya, muhaddis itu maknanya dalam Kifayatul Awam. Ini kitabnya, maka surat 44. Perkataan lain yang serupa dengan muhaddis ialah murajah, yang mentarjih. Murajah di dalam kitab tersebut disebutkan kaidah. Di kaidah ilmu tauhid, inna tarajjuha ahadil amraini mutasawibaini min ghairi murajahin muhad. Sesungguhnya pentarjihan terhadap salah satu daripada dua perkara yang sama tanpa ada murajih, pemberat, penguat, adalah mustahil. Jadi maksudnya tuan-tuan, ya, sama ada makhluk dijadikan atau tidak dijadikan. Dalam arti kata lain, Allah Ta'ala yang menjadikan atau mengadakan mungkin, atau makhluk itu. Jadi ini semuanya apa saja yang terjadi di alam bumi Allah ini tuan-tuan, itu semuanya sudah menjadi sunatullah. Sunatullah itu memang sudah menjadi peraturan Allah Ta'ala. Cuma kita tinggal meyakini sama ada segala makhluk itu dia boleh ada kuasa atau tidak. Sebenarnya tidak ada apa yang kita boleh banggakan. Kita ada sifat lemah. La haula wa la quwata illa billah. Jika makhluk bertukar menjadi muhaddis, ya, muhaddis pencipta Tuhan, maka ia adalah mustahil, kerana seperti mana yang telah disebutkan tadi bahwa keadaan ada dan tiada bagi makhluk adalah seimbang, tidak boleh sama berat atau salah satu lebih berat daripada yang lain. Itu ayat apa, Nota Kaki 131. Syekh Hasan Ayub menyebutkan bukti-bukti serta beberapa kisah yang berkekalan kewujudan Allah. Ini menceritakan tanda-tanda kewujudan Allah. Macam mana? Dialog Syekh Hasan Ayub ini, ya, di dalam kitabnya, ya, Tabsihul Aqaid Al-Islamiyah, ketika seorang Arab Badui ditanya tentang dalil kewujudan Allah Ta'ala. Dia ditanya, dia menjawab, najis unta ataupun tai lembu ke kambing ke, ya, ini menunjukkan adanya unta itu. Najis unta menunjukkan adanya unta. Kesan tapak kaki menunjukkan adanya orang yang berjalan. Itu dia. Langit mempunyai buruj. Buruj semuanya bintang, bulan, matahari. Ya, itu dia. Itu buruj. Tempat peredaran bulan. Kita tengok bintang, matahari, bumi mempunyai jalan-jalan, laut mempunyai ombak. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. La syamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wa la laylu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Itu dalam surah Yasin. Kan ikut dia. Burus ini ikut peraturan Allah. Sampai masa malam ditutupnya siang. Sampai masa siang ditutupnya malam. Bintang akan muncul. Bulan daripada sabit sampai pada sabit balik. Matahari pun begitu. Itu
Bumi mempunyai jalan-jalan, laut mempunyai ombak. Semuanya adalah bukti adanya Tuhan yang maha mentadbir dan maha pencipta. Macam kita kalau balik-balik titip pergi rumah, tiba-tiba tersedia makanan, pasti ada yang menyediakan itu, kan? Tak mungkin dia tidak ada. Akal kita tidak terima kalau tidak ada yang mencipta. Ini akal, belum dalil, tuan-tuan. Sebab itu dalam ilmu tauhid ini dia ada dalil akal, dalil syara, dalil itu hukum syara, hukum adat, hukum akal. Akal kita tak terima kalau Allah Ta'ala itu tidak ada. Ma ta'aqalu la zatu bidunih. Akal kita tak terima kalau Allah itu tak ada. Dan ingat, Allah itu bukan berbilang-bilang. Kalau Allah itu berbilang-bilang pun akal kita tak terima. Ini belum dalil Quran lagi. Ini dalil akli. Kalau dalil nakli, tak boleh tuan-tuan nak membahas lagi. Apa yang Allah Ta'ala permankan dalam Quran, itu adalah mutawatir, qat'i, wajib kita imani. Banyak dalam Quran. Ini tadi dalil akal. Akal kita tak terima. Kalau umpamanya bulan, bintang, matahari bersejian siang dan malam ini tanpa ada yang tidak mentadbir, yang tak ada yang mentadbir, pasti ada yang mentadbir. Pasti ada yang mengatur dia. Dan yang mengatur ini tidak boleh berbilang-bilang. Kalau berbilang-bilang sudah tentu jadi huru-hara, tuan-tuan. Tak payah contohlah dalam kita dalam sebuah negara aja, kalau presiden 2 orang, macam mana? Yang presiden yang A tak nak ini, yang B macam ini, haru biru jadinya, tuan-tuan. Kalau Tuhan itu lain, yang dia jaga langit lain, jaga bumi lain, yang di atas aras lain, di bumi lain. Kita ini ada hajat. Kita ni makhluk, kita berhajat. Allahu samad, Allah itu tempat segala makhluk berhajat. Allah tak berhajat. Hajat orang Taman Jamai Jaya lain, hajat orang Utama lain, hajat orang Perling lain, hajat orang Batu Pahat lain. Dah Tuhan tu kena musyawarah dulu antara Tuhan. Bila Tuhan tu musyawarah, masih ada pengurusi dia. Pengurusi mana? Tuhan yang mana jadi pengurusi? Tidak mungkin. Ini akal kita, tuan-tuan. Sebenarnya kita mengaji tauhid ini senang. Ya. Dulu para sahabat tak ada pun sifat 20 ni tak ada. Yang wujud qidam, baqa, mukhalafah ini zaman Asy'ariyah, Al-Maturidiyah. Dulu cukup dengan qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Selesai. Ya, qul, jangan qul. Salah-salah sebut lain makna. Bila qul katakan, bila qul makan. Ya. Qul huwallahu ahad, makanlah Allah yang esa. Qul huwallahu ahad. Katakan, wahai Muhammad, Allah itu esa. Allahus samad, Allah itu tempat sekalian makhluk berhajat. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad, tidak diperanakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang setara, yang sebanding dengannya.